Jsme ve Vrbovém. Toto je šikmá věž, skoro jako ta v Pize. Tady začíná cyklostezka Zelená cesta. Zelená cesta, hovoríš, dedo? Tak to sa musím poriadne rozhýbať, nech z toho nie som ja zelený ako kapusta. Dobře děláš, Holeško. Zatím ti řeknu, že ta věž nad tebou má odchylku skoro metr. Naozaj? To ja mám viac ako meter. A zvládnem každú cestu ako... Co třeba jako král Madagaskaru. Madagaskaru? Ano. Než vyrazíme, podíváme se ještě do kúrie Mórica Beňovského. Áno, tu som bol s babkou, keď som bol malý. To je rodný dom slávneho dobrodruha. Ale to meno, to je skoro dlhšie ako celá Zelená cesta. Máš pravdu. Matúš Móric Michal František Serafín August Beňovský. Cestovatel, spisovatel a král Madagaskaru. No, mne teda príde lepšie Holeško. Krátke, úderné a netreba pritom 3-krát lapať po dychu. Muzeum za Krakovskou branou ukazuje život lidí na přelomu 19. a 20. století. Babka mi hovorila, že sa v Krakovanoch kedysi varilo pivo, pálila pálenka a pestoval chmel. To musela byť veselá dedina. To sice ano, ale dnes tam jedeme za jiným pokladem. Za folklórem a unikátní krajkou. Vítajte u nás. Toto je miesto, kde na vás dýchne slovenská kultúra. To sa ti povie dýchať. Ja tu lapám po dychu. Na budúce pôjdeš na tom bicykli ty, kamarát. Podívej se raději na tu krásu kolem. Krakovanská paličkovaná čipka je světový unikát. Víš, čím je výjimečná? Vyzerá to ako pavučinka od nejakej veľmi šikovnej pavúčice. Skoro. Toto je paličkovaná čipka, ktorá sa paličkuje s 5 paličkami a nikde inde na svete ju nenájdeš. Wow, to musí dať toľko práce. To by som mohol zobrať nejakú domov, nie? Pre tatina. Jedině, že by si ji sám vyrobil, Holeško, ale na to nemáme čas. No dobre, ideme objavovať ďalej. V Trebaticích to žilo už od pradávna. Dokonce se tam našly kosti mamuta. Mamuta? Dúfam, že ho tu dnes nestretneme. Ten by ma zjedol ako malinu. To asi ne, byl to bíložravec. Ale možná by i takový mamut rád zažil kapustové hody. Kapusta! Tu mám rád, z tej budem mať silu ako ten mamut. Jen pozor, na Moravě je kapusta kel, ale to, co hledáš ty, je pro nás zelí. Po vaší kapustě by tě mohl bolet kel. Dedo, vy mi motáte hlavu viac ako tá šikmá väža. Také krásne kroje, skoro ako ten môj. A pozrite, čo mám nové. Holeško, s takovou stuhou si ještě větší fešák. Běž se ukázat ven místním krojovaným. Teda týmto sekne. Ide mi ukázať novú stuhu a potom pokračujeme. Zelená cesta je síce na konci, ale naše dobrodružstvo pokračuje ďalej. Přesně tak. Příště nás čeká historie šlechty a velké finále, tak šlápni do pedálů. Směrem na Borovce.